Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Un felis mainta, bon bini, konta ku mi hendenan tur riba e djaweps aki. Nos ta para eksaktamente na diesshete di desèmber 2020. Great ku bo ta awe mainta pa nos ban kompartí un ora atrobe kargá ku informashon, parando ketu, yegando tiki tiki pero sigur na loke ta selebrashon di Pasku di Nasementu pa aña 2020. I awe mainta atrobe Dutch Caribbean TV a transmití for di parokia di Sufisant Misa di Aurora, e di dos Misa di Aurora i asina preparando tambe pa loke ta selebrashon di Pasku 2020. Kon a lanta we? Ok, great, great. Mi ta hopi contento di mira e smile riba bo cara y sa cu bo a lanta cu hopi energia positivo, cu hopi gana y determinacion pa saca e miyo for di e djaweps aki. Cu tambe ta bira, falta dos djaweps mas pa nos caba aña 2020. Aki dos siman ta exactamente bispu di aña. Eric, kiba ta haci? Sosegá, exacto, exacto. Tin hende bisa mas sosegá hopi caba. Pero en todo caso, loke sea ta bo ideanan, bo planesnan cu bo tin pa e aña aki, gustosamente nos lo ke pa bo comparti esaki cu nos via di awebonair@gmail.com of tambe, mi no sa kico Eric ta haciendo, pana bos tambe ta tende? Bo ta bon, Eric? Ok, ok. Of bo por comparti esaki cu nos tambe riba e pagina di Facebook di Dutch Caribbean TV. Bo por compartié tambe a traves di e pagina di Facebook di Jefferson Rosalia. Y mañan, wanneer nos ta indica, ta bay ta nos ultimo awe pa aña binti binti y nos lo ke compartié pas'é hunto cu abo. Un tiki di nos, un tiki di bo pa asina nos por cera e aña aki di un forma espectacular. Un felis mainta na abo ku ta sigui nos na Boneiru, na Kòrsou, na Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Merka òf kualke parti di mundu atraves di e página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Danki tambe un felis mainta na tur ku ta sigui nos via di Coolwatch. Great ku boso te i ta laga sa tambe ku boso ta gosando di e programa aki. Danki pa sigui nos tambe via di Instagram, nos página ku ta Awe Bonaire. I semper bai ora bo ke kompartí algu ku nos, nos forma di kontakto ta via di e email awebonair at gmail dot com. Bon, hopi di e kosnan ku a pasa i laga nos banduna bo tambe nos update di kasonan di covid 19, sifranan ofisial te ku ayera dieseis di desèmber ku nos tin. pa nos por informá bo di dje. E sifranan ofisial ku nos tin te ku awor aki ta indiká ku tin 22 persona ku a hasi e tèst i tur a sali negativo, pues ta duna nos un total di sinku kaso aktivo registrá te ku ayera dia dieseis di desèmber, un total di 2.895 tèst ku a wòrdu hasí. 2.741 a sali negativo, 154 kaso positivo di Covid 19, 146 persona a rekuperá, tin 45 persona den karentena te na e momentunan aki i sero persona hospitalisá en konekshon ku Covid 19 na Boneiru. Bo manera nos ta komuniká ayera tambe nos tin un kódigo orario ku nos a risibí for di Hulanda no pasobra e situashon aki banda no ta bai bon pero sino nan no tin e situashon di covid 19 kontrolá ayanan i tambe Tui i Corendon a disidí di kanselá tur nan buelonan tantu pa sneu i komo pa solo pues e ta bai ta un impakto e ta bai tin un impakto hopi grandi sigur. I awor ku hopi persona kuminsá prepará ku nos lo ta bai tin hopi bishita i hopi turista den e dianan ku ta bai aserká aki, e ta bai mustra ku en todo kaso e úniko aerolínea ku ta bai keda bula den e simannan ku ta bai bini ta KLM. Tuli a TUI a kanselá tur su buelonan pa e islanan di Caribe akinan. Pero tambe pa cualke persona cu tabata kier a pasa Pascu cu Aña Nobo den friu, No tin ski vakansi e aña aki. En todo kaso no ku tui. Importante ta pa nos keda kuida, pa nos keda kuida nos mes dor di kome saludabel, sosega bon, laba nos man kontinuamente, kòrda tene distansia sosial. Bo sa tur dia mi ta pensa promé ku bo kaba kuminsá pa mi toka e tópiko aki anto mi ta lubidá, pero awe el a hit mi. Mi ta wak hopi persona ta kana ku e tapaboka bou di su garganta òf tine kologá na spil den outo. Kòrda bon, e tapaboka ei tei no pa yuda nos frena e vírus. Na momento ku bo bisa un tapa boka, bo sali for di e lugá, eigenlijk tur lugá, tur establesimentu ku ta eksigí di nos pa nos bisa un tapa boka mester tin un koi shushi pafó. Por a mi sali, mi por bende koi bende mi tapa boka aiden, laba mi man òf sanitize mi man pa mi por sigui. Dus no bai kana ku e tapa boka ei hinter dia pasobra tin un momento ku e no tin efekto mas. Segun estudionan wòrdu hasí, un máksimo di kuater ora ta loke bo por usa e tapabokanan blou ku mayoria di nos ta usando aki. Dus no ta kos ku bo por bisti hinter dia, no ta algu ku bo por hinka den tas bolbe bisti bèk, pasobra si no e vírus ei ta drenta den tur otro kos ku e ta drenta den kontakto kuné. Nos sa kaba ku covid diesnuebe ta keda pegá riba tur superfisie, pues ban kuida, ban kuida. Ta importante pa nos mes Hasi loke nos por hasi i loke nos por hasi ta kuida di nos parti. Kome bon, dal bo vitamina C, kome saludabel, sosegá i tambe hasi ehersisio. Kana malekon òf rònt di bo kas kore dos tres bia, hasi algu pa asina nos por tene nos immuunsysteem tambe na haltu. Hasi manera ere, kana tur atardi malekon. Masha dia mi wak, pero segun mi ta haciendo ainda si. Bon, esei ta nos casonan di Covid y nos ta drenta tambe awe den nos topico di dia. So awe, ya, Pascu ta acerca, otro siman ta bispo di Pascu, si, otro siman ta dia 24 y tiki tiki bo ta mira toch e sensacion, e sintimento, e espiritu, manera hopi ta yam'e, di Pasku. Ta p'esei awe nos e para un ratu ketu riba kiko ta Pasku sin dekorashon, ah? I i tin un empresa aki na Boneiru ku sigur ta trese, danki tambe na gobièrnu di Boneiru, e sintimentu di Pasku ei mas serka di nos kada unu riba e dushi baranka aki. Pero nos sa eksaktamente kiko nos ta selebrá ku Pasku, kiko ta e orígennan di unda e selebrashon aki di Pasku a bini, anto dikon nos ta selebrá 25 di desèmber komo un rekordatorio di nasementu di Hesus. Ban chèk'e. We've all heard the biblical origins of Christmas, but societies have been celebrating light and birth in the darkest days of winter centuries before Jesus walked the earth. In the Norse country, this winter celebration was known as Yule. Around December 21st, the winter solstice, fathers and sons dragged evergreens indoors as reminders of life and set logs on fire as a promise of good fortune. Ancient Rome had its own December festivals. One week before the winter solstice, Romans began celebrating Saturnalia, an orgy of food and drink in honor of Saturn, the god of agriculture. Some Romans, particularly soldiers and government officials, also worshipped Mithra, the sun god. It is believed that to this small but powerful sect, the birthday of Mithra, December 25th, was the holiest day of the year. By the first century AD, pagan traditions were being challenged as Christianity took hold throughout the empire. But Christ's birth date remained a mystery, since the Bible doesn't mention exactly when he was born. Since pagan Rome already celebrated the birth of Mithra on December 25th, it is theorized the church adopted the date as the birth of the Christ child. In the 4th century, the church made it official, declaring December 25th as the feast day of the Nativity. The church knew it could not outlaw the pagan traditions of Christmas, so it came to accept them. The evergreens traditionally brought indoors were decorated with apples, symbolizing the Garden of Eden. These apples would eventually become Christmas ornaments. The story of Santa Claus also begins in the 4th century with the death of Nicholas, a beloved Turkish bishop. The anniversary of his death became known as St. Nicholas Day. On December 6th, good children woke to gifts from the kindly saint. Bad children sulked away with nothing. In Holland, he was known as Sinterklaas. 1,500 years later, in America, a seminary professor named Clement Clarke Moore reimagined the legend of St. Nicholas. In 1822, Moore wrote a poem called The Night Before Christmas about a good natured saint named Santa Claus, who was pulled by a group of reindeer and came down the chimney on Christmas Eve. Like St. Nicholas, Santa Claus spread good cheer and gave gifts to children. Less clear was exactly what this Santa Claus looked like. Then in 1863, Thomas Nast, a cartoonist for Harper's Weekly, settled the matter once and for all with his version of the Christmas saint. Nast's Santa was rotund and jolly, with a full white beard and a sack full of toys. An American icon was born. Pues asina nos por a tende e origen di Pascu y di unda Papa Pascu tambe a sali. E parce meneer mes cu a invente bo sandaya, di simplemente tin un mus. Nunca mi comprende si dicon e mus ta ita asina. Por ta el a bin un tiki di Sinterklaas, pero un cos benta. Abo sa dicon? No. Por ta un cos cu nos tin bay busca. Pero nos tin nos recomendacion tambe, paso sigur tin hopi pero hopi pelicula, hopi movies ora ta trata e topico di Pascu. Pero blijkbaar ami cu Eric tin algo en comun toch. Un dje moviesnan cu nos tur dos gusta ta Jingle All The Way. Ban check it. Every holiday season, there's one toy everyone has to have. I want the Turbo Man action figure with the arms and legs that move, and the rock and roaring jetpack, and the boomerang shooter. Getting it is every child's dream. Whoever doesn't can be a real loser. Finding it. You got the doll, right? Is this father's nightmare. I'll get that toy. I promise. Whoa! Nothing like waiting till the last minute, Howitzer. Especially on Christmas Eve. Turbo Man, you're mine! They're all gone. These two are looking for a Turbo Man. Where's your Christmas spirit? The last one just left. Now, it's two fathers. This is war. One mission. Oh, poor baby. and every man for himself. I'm thinking maybe, you know, we could join up as a team. You know, like, like Starsky and Hutch. We're late delivery of Turbo Man at Toy Works. Let's go. Is there a problem, officer? you can never do too much to make a child's Christmas magical. Hey, buddy. From the director of Mrs. Doubtfire. You want a Turbo Man for Christmas? Forget it. I'm not going to sit in your lap. Tony, show him. That was taken this morning. And from the director of The Flintstones. Don't open that up. No, no, no. Of course, there's uh, some assembly required. You know what you guys are? Nothing but a bunch of sleazy con men in red suits. Arnold Schwarzenegger. Sinbad. I work for the post office and I'm unstable. Tell him. This man is totally insane. Thank you. Christmas comes but once a year. Jingle all the way. You picked the wrong day. Jingle all the way, ha? No warda ultimo momento pa bo bay cumpra bo regalo pa e aña aki. Así e cu tempo nos tin un siman ainda, of si ta seis di januari abo ta celebre, dus nos tin un par di siman hacié na tempo, si ta bestel bo tin cu bestele, haci bo cosnan na tempo, ya bo ta regala e ser kerí di bo e regalo cu abo ke of e regalo cu e ta desea di ricibi. Bon, na me manera tur dia nos ta bin ta comparti nos kalender di amabilidad. Awe tambe nos ta bin para un rato ketu riba kico ta e tarea cu nos tin pa e fecha di awe, dia dieshete. Dieshete, nos kalender di amabilidad ta indica cu nos mester practica gratitud. Hey, ta gradicido pa tur loke cu nos tin y pa tur loke cu nos no tin. Ha? Semper yama danki. Y banda di esey tambe traha un lista di tur e cos bonnan cu hende a haci pa bo. Si bo ke bo ta kue 2020 sof bo ta kue wow fe dia fe dia bo ta kòrda bini bèk pa bo realisá kon bendishoná bo ta. Bon, ban praktiká gratitut awe mehinta i asina nos por kompartí amor un pa ku otro. Tambe nos tin pa duna bo nos pronóstiko di tempu pa awe danki na academydc.org. Nos ta bai duna bo nos pronóstiko di tempu bálido pa Boneiru for di awe djaweps diesshete di desèmber te ku mañan djabièrnè diesocho di desèmber 2020. Nos pronóstiko di tempu ta indiká ku e ta leve te parsialmente nublá i prinsipalmente mañan chèns pa un awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 30 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 25 grado Celsius. E bientu ta supla ost i ta moderá ku forsa kuater te sinku. E altura di ola ta aproksimadamente un meter i mei i e altura di ola ta bálido pa laman grandi. Bon, des tene kuenta ku tin algun nubia, des si bo ke bai hasi algu den kurá, pa bo tene kuenta ku esaki tambe. Pero nos ta seku por lo general. Permiti nos bai pa un pausa televidente ora nos ta bek nos ta bin den nos sekshon di entrevista pa awe kaminda nos ta ban papia ku Gerald Ellis. Gerald? Gerald, Gerald no? Gerald. Gerald Ellis. Nos ta bai papia kuné riba e diferente dekorashonnan di Pasku ku nos ta mira rònt e isla di Boneiru. Bek un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa kurso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promoshonan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo vidio pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki, no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Lovers Ice Cream Parlor Bonaire tin su End of the Year Special. Pasa buska bo Caribbean Lovers pa solamente sinku dòler. Bálido di 20 di novèmber te ku 20 di desèmber. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá n'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Yes, nos ta sigui den nos programa di awe riba e djaweps aki djeshete di december y manera nos a indica nos a sostene un entrevista cu Gerald Ellis. Mi sa boso tur ta ta ward'é aki den den studio, pero no tin nada mas great pa nos mustra bo e creacion, pues nos ta bay caya. Nos a subi caya riba un awe, anto nos a sostene entrevista pa e mes conta nos con henter e e idea y e creacion a bay na e diferente sitionan na Boneiru pa ku dekorashon di Pasku. Ban chèk'e. Dianan di fiesta ta aserkando i sigur nos tur ta disfrutá di e bunita dekorashonnan ku nos ta mira riba kayanan di Boneiru. Danki na High Test Bonaire ya pa kuater aña kaba nos por disfrutá di entre otro un bestuurscollege dòrná na lus ku ta duna nos e sensashon ku Pasku i fin di aña ta den kurpa. Nos no por laga e oportunidat pasa nos voorbij si nos entrevistá e persona enkargá responsabel pa asina ya pa kuater aña kaba nos por disfrutá di e diferente diseñonan i tambe e diferente lusnan ku ta duna nos e kalor di fin di aña. Nos invitado dje ora aki ta Gerald Ellis di Hi-Test Bonaire. Gerald, konta, nos ta na nochi pero E programa aki ta pasa mainta. Un ta problema. Des nan mi bisa bo un felis mainta. Un felis mainta nan bo tambe. Great ku bo ta ei den awe huntu ku nos pa nos kombersá un ratu riba loke ta e dekorashonnan di fin di aña ku bos ta bin ta hasi. Pero promé ku nos bai riba esei Gerald, High Test Bonaire, kiko e kompania aki ta? High Test Boneiru ta un kompania ku ta afiliá na tres filial ku ta na Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Nos ta manera un kleine franchise ku nos ta hasi hopi bendementu di kosnan di koriente. Plus nos ta hasi instalashon kos di koriente plus proyektonan grandi plus chikí. Esei High Test ta para bene. Ta manera un kompania ku ta bende tur tipo di kos di koriente. Ok. Sa no un stopcontact bai te na un kashi koriente grandi. Dus tur loke ku mi mester pa mi koriente, Exactamente. den ki aspekto, pa kas, industrial, mi por haña Bo por haña na na high test, high test. e ta di kwaliteit, anto e no ta smelt tampoko. Dus e ta un tipo di Kortsluiting material. de. Kortsluiting montaña na high test, laga mi bisa asina. Kuantu aña kaba bo sa tin high Nos test? na high test nos tin bintikuater aña. Otro aña ku Dios ku poder nos ta bai hasi bintisinko. Ok. Dor ku e Pandemia awor aki, nos ta wantando awor aki pa otro aña nos celebrele. No grandi, pero normal, depende con e situacion ta Para bini. tog n'e hecho cu ta 25 aña Bonaire tin Correcto, correcto. high test. High test. Con con e experiencia bai boso? Mi ta kere ta cu pandemia covid 19 ta prome bia cu boso a experiencia algo asina impactante mundial? Si, no, e covid t'ey, pero manera bo ta mira of manera bo ta tende e bou a keda drei. Ya. Den horeca cu den hotelero el a baha door cu no tin barco, no tin avion, pero e bou a keda drei normal, danki Dios, cu te hende nos ta sobrevivi y nos ta bayendo te hende bon. Ok, interesante, danki Dios. Si, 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 danki Dios cu ta bayendo bon. E sobrevivencia nos ta mira tambe den e decoracionnan na e diferente lugarnan cu e luznan. Cuatro aña caba, con con e prome aña a bay di preparacion? Con. E prome aña a bay door cu mi a acerca gobierno, bisa gobierno nos tin cu bay busca un manera di pone un tiki ambiente di Pascu den, no den e pueblo direct, pero no den, no den e pueblo direct si, pero den e sitionan. Anto nos a cuminsa nan ta dòrna Caya Grandi, pa tin un esferno di Pascu, anto plus Rincon su cayanan. Anto asina el a cuminsa, anto poco poco nan e segun e añanan ta bay, e ta build up, build up, build up, te cu awor aki mi ta yami cu hopi negoshi, plus companianan ta acerca mi bisa mi, Jerry, mi ke dòrna, bo por bin dòrna akinan, bo por bin dòrna ayanan, anto e ta keda crece bay. Pues pa mi comprende bon, E no tabata un idea cu a sali for di gobierno. Ta algo cu Gerald a ripara como empresario, ey, e cosa aki mi ta sinti falta di dje, anto lo mi por ofrece, anto ba acerca. Conhuntamente cu gobierno na mi asina a dicidi cu nos ta bay pone di ki ambiente di luz, na mi bisa asina. Anto ora mi a di mi parti mi a acerca gobierno, in the meantime mesun momento gobierno tambe a acerca mi pa nos por a hinca un cos den otro pa por dona diferente sitionan na Boneiru. Pa e pueblo por Disfrutá tòg. disfrutá di e ambiente di lus. Awor den e kaya grandi tin engeltjes? Den kaya grandi tin pa, si, engeltjes ku par estrella. Anto na Rincon nos a pone un par tambe, pero segun e añanan ta bai gobièrnu ta haña e interes. pa brei uit. E intencion ta ta nan pa dòna bijvoorbeeld tur aña un centro di bario, un centro di bario, un centro di bario. Pero ya, tin bia un aña no, no tin suficiente pa dòna akinan, anto nos ta keda mantene akinan, anto te bo ta haña bo ku bijvoorbeeld Pasangran a ofrece mi nan pa dòna, Airport a ofrece mi pa dòna i particulier tambe ta puntra mi nan pa bin dòna nan kas òf nan ta kumpra e apara e lusnan na ITS i nan mes ta dòna nan. Mi ta kòrda ainda mi promé impreshon e promé bia ku mi a wak Bestuurscollege dekorá ku e ku e lusnan. E e ta gewoon trese un realse, e ta duna e edifisio pero tambe nos sentro di siudat bida. Sí, sí. Kon kon boso a yega na e desishon di e diseño aki Bon, mirando ku e añanan ta bai, esun di BC aki nan tin dos aña ta bayendo, anto Dor ku e aña ta yegando pa fin di aña, anto ami ta prepará mi mes via di mi kompania ku mi tin òf mi representante na Fransia. Sorry. Anto mi ta saka un potrèt, manda disiñ'el, anto mi ta ofresé gobièrnu ei, anto nan ta e ta pasa departamento, anto ey nan bon idea, no great, oke dale. Anto ora ora mi peg'el ta un kwaliteit produkto e ta, dus ora kaba mi ta kit'el, guard'el. Storage op, anto otro aña mi ta bolbe ponele. Pero e intencion ta pa e no keda asina. E intencion ta despues di un aña, dos aña, tres aña, nos cambia e diseño, cambia e luznan. Ok. Awor, nos tin pasangra, nos tin BC mi ke ben, retondenan, retonde di Sabana, bo tin retonde na Van de Tweel. Van de Tweel, bo tin Bonaco. Juist, bo tin retonde, nos yama e retonde principal na Bonaco ey. Corecto, corecto, corecto. Kon e idea a bini pa e diseñonan riba kada retondo? E idea, manera mi a splika un rato pasá, ta en konhunto ku e gobièrnu su departamento nos ta stipulá ku nos ta bai pone bijvoorbeeld un kerstmannetje akinan òf nos ta pone un otro diseño einan, anto konhunto nos ta sera e akuerdo modo di papia ku esei ta bai bira esaki, e retondo ta bai bira esei, e otro retondo ta bai bira esei. Pero e posibilidatnan Jerry ta wak nan den un katalog, pasobra ami gusta esun bijvoorbeeld ku tin e regalonan ta sali. Mi ta sinti manera mi ta un regalo. Juist, esun di Macy di Playa. Juist. E aña ku nos a pone regalo rond di dje, aña pasá nos ta tin regalo, ta tin un par di bolletjes manera un ice cream ku un top kolor di oro. Juist. Anto esei e aña pasá ta tin esei na Retorno di Playa, pero mi a kita e bolletjes di ice cream manera bo ta bis'é, mi a manda nan Retorno di Sabana. Anto e aña aki mi a pone e regalonan ku nos a bestel aña pasá pa retorno di misa, anto ku e kerstboom ku tin normal na retorno di misa. Pero pa mi por primirá otro aña e diseño di retorno di misa ta bai kambia. Ok, dus ya kaba esei den tapara pa. Esei den tapara kaba konfirmá ku e retorno di misa ta bai kambia otro aña. Esun di Bonaco tambe ta bay haña un otro look. E intencion ta cu mi no ta e regalonan cu tin na retorno di playa of e bolletjes di ice creamnan cu bo ta mira na retorno di playa, un ta cu ta bay bin grandi den container bek, mi ta bay plaats nan otro un caminda, entre otro e retorno cu nan ta bezig cune, cu gobierno ta bezig cune na Nieuw Amsterdam, Caya Amsterdam. Esey tambe nos tin cu bay decora of althans decora. Anto ora mi ta switch e diseñonan. Pa un retorno pa otro, pa e hendenan of e pueblo bisa, no, ta mesun kos, ta mesun retorno. Sí, pe wow effect keda. Exactamente. Anto esei e idea ta pasobra un ta so ku por kambia, pone mesun kos tur kaminda, anto keda buska mas kos, pasobra bo tin wak semper ku e ta beperk. Nos por dòna henter Boneiru. Binnen de budget, Binnen de budget nan ta bisa, pero bo por dòna henter Boneiru, pero e intenshon ta pa dòna e strategische plekkenan. Bijvoorbeeld retondenan of sentro di barionan i bo ku numero pasobra ora bo dòna e sentro di barionan e intenshon ta pa dòna sentro di barionan tur e hendenan den e bario por yega serka i nan ta selebrá Pasku na e sentro di bario. Sí, bo ta trese e ambiente ei mas serka di kas. Juist, korekto. Pero siempre en kuando bo ta keda dòna tur kaminda ku por. Den e budget ku tin. Ok. Awor, ya kaba bo bisa mi ku tin ideanan pa un diseño nobo, pasobra nos ta haña un retonda nobo. Korekto. Kon kon e diseñonan ta beta? Pasobra Pasku ta keda tòg un tiki papa Pasku, un regalo. Anto mi ta haña tòg ku boso ta hasi diferente kos. Manera bo bisa rato pasá e bola ègt el a keda ègt manera un ice cream bèrdat. Juist, manera un ice cream cone. Juist. Dus dus kon kon tòg bo ta yega na na diferente diseño pero tòg ku tin e ambiente di Pasku i fin di aña na dje? Loke ta pasa ta nan ku tur aña nos ta haña un katalòg di e fábrika ku mi ta representá na Fransia. Anto via de katalòg mi ta tuma kontakto ku e persona den departamento di gobièrnu. Anto nos ta blada dor di dje i mi ta haña hopi feedback di mi kasá, mi yunan i konosínan ku ta bisa, Bo sa kiko Gerald? E retorno aki mi nos pone un popareshi biaki. Anto ora mi ta brenga for seka e persona of seka e hendenan konserní di gobièrnu, anto nan ta bisa bo ta un bon idea, no ta un bon idea, kambi'el of so. Ta tin un tempu mes ku mi a diseñá algu ku gobièrnu a bisa mi no, kuantu rato ke esei pasobra mi ta trata di diseñá algu bijvoorbeeld na retorno di Bonaco, e prinsipal ora e turista yega mi ta bira dòrna par di flamingo rònt di dje. Flamingo ta nos ta isla di flamingo. Family Flamingo Island, anto mi disidi dòna rònt di e retorno Flamingo. Pero gobièrnu di no wanta rato ku esei, anto laga nos hasié pa otro un bia òf so. Dus gewoon konhuntamente ku mi familiarnan i por ta bo persona tambe por bo dun mei e aña aki pa otro aña. For sure, mi ta sinta huntu ku Helga pa nos wak ta kon. Sí, bo por sinta ku Helga blader, anto di einan e ta saka e idea ku esaki ta pas pa Rincon, esaki ta pas pa Noord-Saliña, esaki ta pas, anto esei. Ta wak nos ta bestel nan anto nan ta bin. Ok, great. Awor, baba bo rato pasa over di storage. Nos tin ku warda tur e dekorashonnan aki. E nan ta bira chikitu òf, por ehèmpel, e kerstboom ta grandi asina bo tin ku ward'é? Bon, e kerstboomnan aktualmente ku tin awor na e retòndenan, tur ta wòrdu di storage na un lugá spesial ku security plus kamera. ku ta wòrdu usá pa e otro aña. Loke nos ta hasi ta nan e ora nos kaba di dòrna, un manera nos ta dòrna tur kaminda, Pasangran, BC, Chosco, rotondanan, tur ta wak tur ta wòrdu opgeruimd despues di de Drie Koningen, ku ta tres rei, mi ta kere aña e otro aña ta shete di yanüari, si mi no ta erá. Nos ta ruim nan tur op, nan ta nos ta dobla nan, kita e lusnan. Hinka nan den e storage container, nan ta wòrdu vigilá via camera plus security. Pero, pero nan ta wòrdu desarmá kompleto òf Sí. por ehèmpel kerstboom e ta keda grandi asina? No, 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 no. E nan ta, e ta vouw op. Bo ta vouw nan op. Ok. Anto esunnan ariba aki tambe ta wòrdu in elkaar ge, geperst òf bo ta, bo ta, bo ta dobla nan, e renchinan. Dus nan ta bira mas kompakt. Kompakt. Anto nos tin nan den container warda nan pa otro aña. Anto loke nos ta haci ta prome cu aña otro aña yega nos ta saca nan, wak e luznan, cambia e luznan, update nan, cambia e color di e luznan, pone otro color. Anto nos ta cu esaki bijvoorbeeld nos por hinke na Rincon of nos ta pone otro diseño aki nan nan ke mi bo ta ruleer tur e designs nan pa e hendenan no keda bisa mesun cos, mesun cos, mesun cos. Esey no ta e bedoeling. E bedoeling ta ku bo ta mand'é diferente kaminda pa e pueblo. Pe wow effect keda. Awor, nos ta ruim op despues di tres rei, ki ora nos ta kuminsá prepará pa instalá, pa dekorá e edifisionan? Promé di òktober. Promé di òktober, ora bo tin e siman di regata ei, ya ami ta bezig kaba nan ta sakando ku nan den container pa wak ku nan ta up to date, wak ku nan ta sende, ku no tin defect riba nan, pa nos por kuminsá dòna nan. Bijvoorbeeld, aña pasá nos a kuminsá banda di 26 di novèmber, ku ora San Nikolas a yega, mi a kuminsá. Dor ku a e aña aki nos tin e pandemia, mi di nan ki ku gobièrnu laga nos kuminsá mas trempan. E aña aki nos a kuminsá den òktober, nos a kuminsá prepará tur kos, pa promé di novèmber nos ta tin basta retònde ku Pero edifisionan esei a bai torná. bon tòg, Cheryl? Ami a sinti ambiente di Pasku fin ai den kuminsamentu di novèmber. Ta leuk, ta un idea pa nos mantené asina. Ami ta kere nan e ta un bon idea pa mantené. Pero ya, bo tin e hendenan ku ta bisa, no, laga Sinterklaas bai pa nos pone kerstmannetje. Ami ta Bo ta haña. su retorno ordenando Sinterklaas, no? Tambe por, tambe por. Tambe ta un idea, tambe ta un idea. Si, si, si. Nos ta selebrá tur tòg, no? Korekto, Nos ta tur un tiki atenshon. Bo intenshon ta asina. Den sintido den ku manera bo ta bisa, bo por pone Sinterklaas, retorno di Sinterklaas, bo por haña Papa Pasku, bo por haña bo bisa dia di Boneiru, bo ta pone un par di retorno, karnaval, nos por dòrna karnaval tambe tur e retornonan pasobra e ruta di karnaval ta pasa un kaminda ku bo ta mira ègt un par di kosnan di Tòg rònt dje retornonan stratégiko ku tin na Boneiru. Pero loke ta pasa ta ku e retornonan ora nos kita e kers e diseño di Pasku nos ta laga e lus rònt e retorno. Tende henter aña pa ilustra of mustra anto ku ora un mobilista yega. outomobilista òf un bisikleta ku tin un retòne nan pa nan por slow down. Esei si mi palabrá ku gobièrnu ku verkeerpolitie ku e retòne ta keda sendé. Un tiki seguridat pa nan sa ku tin algu einan. Tin algu einan pa nan no sigui kore bai. Juist. Awor ba ba bisa un ratu pasá tambe ok high test zorg pa tur e diseño pa e lusnan awor tin ku instalá nan. Korekto. DSG ta hasi esei? Esei ta e parti di DSG. DSG ta esun ku ta hasi instalashon. Ok. Pues high test ta prepará ku e miembro di gobièrnu òf e personal di gobièrnu ki nos ta bai pone na kua retorno, na kua pla, kua bario òf so. Anto DSG ku ta un otro un kompania di mi, ku di mi kasá, ta hasi e instalatie. Anto kon instalashon ei ta ta bai Gerald? E instalashon gewoon. Bo sa mester traha konhunto ku web pa por haña koriente òf? Si, eseinan ta eseinan ta palabrá kaba. E úniko di web ei tur kos ta palabrá kaba pasobra tur retorno tin nan koriente. Tur retorno tin nan meter di koriente ku nos ta hasi uso di e meter, pasa grandi su meter di koriente òf su koriente na e gebou, BC tin su koriente na e gebou. Dus loke hay ta DSG ta hasi ta solamente buska e personal ku mi tin años ta traha kuné ku ta bon hendenan ku ta hendenan di konfiansa. Ku sa di koriente. Ku sa di koriente. Ku no ta laga ku nan smelt. Ku no ta kosha na kortsluiting. Tampoko. Anto e nan ta hasi nan trabou. Dus mi ta desiñá nos ta bai awe retorn di playa, mañan nos ta dòl retorn di sabana, despues un siman dos siman nos ta bai retorn di playa bèk, wak ku tur kos ta bon, koriente ta bon, no tin fuse a bula, tur kos ta nètjes in orde. Anto asina ta sigui bai. Dikon mi ta hasi e pregunta? Paso mi a ripará ku. Gewoon e diseonan t'ei. Dus mi no a a haña e sintimentu ku dekorando e e retondonan òf e lugánan stratégiko el a tabata un opstákulo pa tráfiko. Boso tata hasié mardugá, anochi lat, kon? Teniendo kuenta ki ora ta ménos drùk riba kaya? Bo sa, mirando ku nos kultura di Bonaire ki tin hopi solo, Ta tin un par di awaseronan dje ultimo lunanan ei, pero e solo ta kima so ora e awasero kai, ta lanta kayente for bou di di tera ei, ku bo ta haña bo ku un dam pisá, anto nos ta palabrá òf nos tin años ta hasiel, pasobra e personalnan di mi nan ta traha den dia tambe, nan tin nan mes negoshi, tin di nan ku ta traha pa otro negoshi, anto nos ta palabrá despues seis or nos ta kue retorno di playa, siguiente dia retorno, anto tin bia nos ta keda te. Un ora di madrugá, puntra mi kasá, e ta bisa mi, Ey, komo ta yega kas laat sin dushi bo mester sa? Nos tin ku kumpli no, porque mi tin ku keda kla ku esaki pa mi bai na e otro un parti. Pero, mane, weekend Paso si nos ta bai trabou trempa. tin. Si, Ya. weekend djasabra nos ta bai seis ora di mainta, shete ora di mainta, anto djadomingo tin bia bo ta rust uit un tiki, bo ta sigui bai. Pero mayoria bia den siman nos ta hasi el despues di seis ora. Dor ku ta mas cool, trankilo i tin ménos tráfiko. Exacto. Pasobra awor ki Bonaire bira un ku tin mas outo ku hende mo di papia. Sí, fila tur kaminda. Fila tur kaminda. Anto nos ta hasié despues di seis or ku tin mas. Ke men e e e eskoho ta konsiente pa bai orarionan ku ta dushi pa tra, no? Ku tin ménos sol, ku ta fresku, pero tambe ku tin ménos tráfiko pa asina no ta un opstákulo. Korekto. Anto ta mas sigur pa nos tambe. Pasobra ménos tráfiko bo no tin tene kuenta ku tin outo por tras òf outo den bo banda. Ok. Awor, DSG ta hasi instalashon eléktriko pa pa personal òf privá tambe? Korekto. Si. DSG ta gewoon un installatiebedrijf. E DSG ta para pa e tres yunan ku mi tin, ku ta Denise, Celina ku Gerald. Ok. Anto mi a pone e installation su tras, pasobra dos ku high test ta bende produkto di kerstversiering plus whatever algemeen. Anto mi tin e kompania di dos ku ta DSG. Ku ta hasi instalashon. Entonces lo mi por kumpra e produktonan na Hi-Test, Anto DSG anto electrician ta bini di DSG, pero one stop shop. Korekto. Esei ta bedoeling, esei ta bedoeling. Ora bo staba bisa Gerald ku bo san a haña yamadanan pa di otro empresanan tambe pa hasi dekorashon pa nan, entre otro airport. Korekto. Awo ami tin mi kas, ami ta masha masha kreativo. Pero tòg mi ke sinti ambiente, dekorashon leuk asina aki na mi kas tambe. E ta posibel. E ta posibel? E ta posibel. Si, bo Pero pero awo awo hopi bia ora nan ta trapa gobièrnu pa instansianan gubernamental nan ta manera uh nan ta hopi pika. Si. Ami sa ku tambe por pag'é si. Bo por pag'é. Ok. Bo Basta si bo mi no ke pag'é, kos no paga, bo ta miyonario. pag'é. Si bo pag'é den un paga, bo ta pag'é nos paga. Pero ya, tin hende ta puntra pa mi, tin hende ta puntra nan e te hasi si nos por bin dekorá nan kas. Anto ora nos ta bai nos ta saka potret mi ta mande mi ta mande e kompania nan ta design algo p'e òf mayoria awor ultimo ke hopi hende ta bini nan mes ta kumpra e produkto nan mes ta kumpra e e e gordijntjesnan aki nan ta pone na nan buibord. Tin kompanianan o restaurantnan tambe bin kumpra siman pasá, dos siman pasá, luna pasá. Pero e e idea ta ku mi por yega serka bo na kas, saka bo patria di bo kas, anto bisa bo den aki e por bira asina aki, anto bo ta bisa no, mi ke e koló aki, mi ke otro un koló, mi ke otro un design, e ta mogelik. Anto kon kon nan ta hasi drenta den kontakto ku Hi-Test? Nan tin ku pasa na Hi-Test, úniko lugá na Boneiru ku. Ku nan sa un adres ta. Of nan por bel mi na mi anytime, 786 7290, nan ta yami nos ta traha un afspraak. Ok. Pero ta awor ki nos ta bayendo nan den fin di nos ta den fin di aña kaba dus Sí, e sí, tin ki sí. kòrta awor aki pa nos pero e ta mogelijk E ta si, posibel, e ta si. posibel si. Ok, nos ta papia ofi karnaval, Paso Resurreccion, dus Sí. tin hopi mas fiesta ku ku e Correcto. posibilidad pa decoracion tambe Exactamente. t'ei. Un kos hopi importante, continuidad. Ya kaba kuater aña nos tin e decoracionnan. Nos por tin sigur ku hay test tin palabrashon ku gobièrnu ku nos por disfrutá dje dekorashon aki pa un par di aña mas? Sigur, sigur. E palabrashon ta ei, ku un èk nan e añanan tin ku bai pa nos por sigui ehekutá anto pone mas otro tipo di produkto na diferente lugá. Pero palabrashon es es di boka òf firma riba papel ku kiko ta ku pasa e ta sigur pa Boneiru. E ta den planning pa firma riba papel, si mi ta honesto ku bo. Ok. Si, pasobra ta importante pa nos tin kontinuidat, no? Pasobra pa bo bo hay un kos leuk pa un par di tempu anto despues. Anto despues bo no ta mira e tèst mas. Si. Òf di esei no. Si, pasobra wak, manera ta e ta leuk pa e komunidat. Wak, tin hopi hende na Boneiru ku ta selebrá e dianan di fiesta nan so praktikamente. Nos mes ta mira e aña aki, nos no sa ku e kambio di aña ta bai ta. Pero ora tin kambio di aña, Wilhelminaplein tin hopi lugá kaminda hendenan ta bin huntu pa selebrá. Anto e dekorashon di Pasku tòg ta hasié great. E mester ta, e mester ta. Pa nos sinti ku fin di aña ta den kurpa. E ta sigurá pasobra kada biaha ku aña bòltu mi ta aserká na fin di mei, yüni. Mi sa aña ta biniendo, fin aña ta biniendo, ban pa nos wak ki nos ta bai hasi nobo, ki nos ta bai hasi no nobo. Anto semper mi tin bon koperashon ku gobièrnu ku ta bisa mi, Gerald, hasi loke bo tin ku hasi, nos ta aprob'é òf nos ta hasi kambio den dje pa nos sigui bai. Entre tanto manera bo ta mira, bo ta tende e retorno ta biniendo nobo, tin un retorno di Hato. Ku lastimamente mi a traha ku nan for di den mei pa pone koriente einanan pa nos por dòrna henter e retorno di Hato. So esei un logro e aña aki No ainda? logro e aña aki, ban spera otro aña ku nan pone koriente ku por Pero esei tin. ta un challenge, no? So e keda great pa kada bes tin un kos nobo Sí, mas ta bin korekto, aserka. korekto, korekto. Esei ta e intenshon pa nos hasié. Bon. Gerald, masha masha danki pa bin awe nochi serka nos. So ya, e, Awe dia, awe mainta. No, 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 anochi, anochi, awe ta awe si, no? Awe ta awe. Anto e anochi nos mester a bin pa nos por a mira e bunitesa di e dekorashonnan ku boso ta hasi pa nos ya pa un par di tempu kaba i duna nos e sintimentu di fin di aña. Dios benshoná abo ku Helga pa boso por hasié pa hopi aña mas pa nos. Danki na bosnan ku e invitashon i mi ta spera nan ku pueblo por a mira e entrevista aki ku e ta bayendo den bon direkshon. Un felis Pasku, bon aña nobo. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap. Tap tap. Paga fes fes. Keda kla rápido. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomatiko, haña plan malis tambe un bey. Ey, na mi dos tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes, paga sin kontakto mes. Tèp tèp, paga fes fes. Mi ta Tèp tèp, mi ta tèp tèp. Tèp tèp, paga fes fes. Keda kla rápido. Nan ta bisa, Mihó algu ku nada. Sorteo miyonario, un di yanüari, 2021. Ata bo sa, ehè! Awor ku sinku chèns èkstra pa gana mil florin tur luna pa un aña largu. Ki mas bo ke? Ta un salaris e goi. Ata bo sa! Sintonisá Dutch Caribbean TV tur djadumingu mehinta dies or pa Santu Sakrifisio di Misa ku Pastor Morrison for di Misa di Suffisant. Habri bo siman ku bendishon di Dios aki na Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. I asina nos a sostené entrevista ku Gerald Ellis riba e dekorashon di Pasku. Mi ta spera ku ora bo ta kore riba kaya bo para un ratu ku ora tene kuenta ku tráfiko. Pero bo sa ku bo tret masha leuk, mi a sa ku un par ku mi yunan el a keda masha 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 cute. Dus laga nos ban disfrutá di e bunitesanan ku nos tin riba nos isla i apresiá tambe loke nos empresarionan lokal ta kontribuí kuné pa asina nos por trese e espíritu di Pasku mas serka nos mes, pa asina nos por sinti nos un tiki mas den e dianan festivo ku ta aserkando. Si ainda bo no a logra hasi bo dekorashon, ya, Lamentablemente ta un tiki laat pa high test por hacié pa bo, pero si nan tin tur e ingrediente of e aparatonan necesario, luznan, tur loke cu bo mester pa bo por decora bo cas di un manera espectacular, pa asina bo por trece e sensacion di Pascu tambe un tiki mas cerca di abo. Corda bon, corda bon, no ta importa kico ta pasa rond di mundo, ta importante con abo mes ta prepara bo mes y ta hinca bo mes den e esfera aki. Si bo bay sinti cu nada no ta pasa, tur cos ta sai en ta sinti dushi, t'esey ta e manera cu e dianan cu ta acerca tambe lo bay pasa pa bo. Si abo pone den bo mes cu ey mi ta bay pasa lo mehor den e dianan cu ta bay bin, no ta importa Kiko mundu kompleto ta hasi, ami ta disidí ku mi ta bai disfrutá di kada momentu, kada sekònde ku mi tin. Esei tambe ta loke ta bai pasa den e dianan ku ta bai bini. Tin un papel blanku den mi hoki wowo, ke a pasa aki? Aha, naturalmente, sí, sigur Jeff, sigur mi ta bai hasié. Pa nos kòrda ku mañana nos ta bai tin nos lastu programa di awe pa 2020 Y pa esnan cu ta sigui nos caba riba diferente plataformanan a mira un video hopi great cu Jeff a comparti ayera invitando tur nos hendenan pa participa den nos programa di mayan. Pues tin tres pregunta cu nos gustosamente lo ke bo reaccion, bo contesta riba dje y si bo tin algun deseo of tin informacionnan adicional cu bo ke comparti cu nos, e idea ta pa mayan Abo ku nos, nos ku bo, ban tra e awe spesial aki i rekordá tur e kosnan great, ménos dushi, hopi bon, logronan grandi, logronan chikitu ku nos a logra den e aña 2020 aki. Dus mi ta warda, sea e ta un teksto, e por ta. Un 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 vi un voice of e por ta un video, manda nan pa nos, bo por manda nan via awebonaire at gmail dot com, bo por comparti cu nan nos cu nan via e pagina di Facebook di Dutch Caribbean TV of bo por comment tambe bou di e post di Jeff lagando bo mensahe eibou nan tambe. Dus tin diferente forma cu nos ke ricibi bo mensahe, pero importante ta pa nos pan comparti cu otro riba e mañan. Caminda nos sigur nos bay para ketu con great, con dushi, con tremendo aña 2020 a bay, pero tambe pone un tiki atencion na kico por mehora y kico kisas no a bay dje bon e of e manera cu nos a desea pa e bai. Nan ta bisa mi ku nos tin awe te ku tres or djatardi pa nos por manda nos mensahenan. Dus ban hasi bon uso di dje. Nos a risibí basta kaba, pero nos tin espasio pa mas. Paso, manera nos tur sa, nos ta yega riba diferente isla i di tur e partinan ku aminda nan ta mira awe, nos lo ke un mensahe pa asina nos por sinti ku nos hendenan t'ei ku nos, meskos ku nos t'ei, nos t'ei pa boso kada momento di nobo. Bon, pues sigui manda boso mensahenan, manda e video, un tekst, e por ta chikito, e por ta dos palabra, no ta nada. Kompartí ku nos i no lubidá di pone bo nòmber huntu kuné, si ta video bo ta manda, sigur sigur menshoná bo nòmber pa asina nos sa tambe di ken e video e mensahe aki ta bini. I si ta djis bo ke manda felisitá famianan dushi dianan di fiesta, Awe tambe ta e plataforma ku bo por hasi esei. Bon, des manda nan, nos ta pendiente, Eric ta ei kaba pa risibí esakinan pa asina nos por tin nan mañan ochor pa nos por kompartí ku otro esakinan. Anto sí, sí, mane bo di ei. Rexel tambe ta bay tin mañan pa asina nos por sera e último programa aki den Broche de Oro i para nos kòrda tambe i gradisí kada un persona ku tur dia di nobo Tei ku hopi amor i dedikashon pa nos por yega te den bo kas, na bo trabou, na establesimentunan. Ah, mi hendenan na web, mi hendenan na Brandaris. Great ku boso ta tei tur mainta pa asina nos por kompartí ku otro. Nos ke gradisí tur e personanan ku a laga sa ku nan tei fo'i day one, for di promé di sèptèmber ku nos a kuminsá ku e proyekto aki, e aventura aki i ku di bèrdat tur dia di nobo Bo sa na mi kuminsá kaba, mi ke gradisí Elis, ègt si, serio serio. Elis t'ei tur dia, for di trempan pa wak si lusnan ta tras, si kamaranan t'ei, mi direktor di kamara Elis, te manda un abraso i un beso masha masha grandi mes, i mi ke pa bo sa ku mi ta apresiá bo. Danki Elis! Mañana tambe nos a pone mas énfasis i gradisí mas tantu persona ku nos por pa asina nan sa ku nos ta apresiá kada kos chikitu ku nan ta hasi pa nos i tambe nos partnersnan ku a konfia den nos pa e kuminsamentu ku nos por tei i trese e awe aki tur dia di nobo. Ta ku hopi amor, ku hopi dedikashon nos ta hasié pa boso i mañan sigur sigur nos ke trese e ambiente si ainda bo ta sintié Dios sintonisa awe paso mañan sigur e chispa di Pasku ei ta bai sende. Nos ta bai tin videonan di artistanan lokal, nos mensahenan, nos ta bai tambe kompartí di nos mes kon nos a eksperensiá e aña 2020 aki, pues wak pa bo t'ei mañan mainta ochor en punto. Eric tambe ta bai kompartí kon su 2020 bai, sí, mi tin hopi gana di sa kon Eric su 2020 a bai. E rekordato e rekordatorio t'ei tambe pa mañan mainta Sinku or di mardugá, nos master control Jenny ta zorg for di ayera pa nos por disfrutá e misa di Aurora for di parokia di Suffisant ku Pastor Morrison. Danki tambe na nos team na Kòrsou ku ta zorg pa e produkshon pa asina nos por risibí esaki e señalnan bibu i direkto for di parokia di Suffisant. Des danki p'esei kòrda, meinta sinkor nobeno ku a kuminsá for di ayera. Kore asina te dia 24 prepará pa Pasku di Nansementu i Dutch Caribbean TV ta hasié pa bo ku hopi amor pa si bo no por bai, bo por disfrutá di e misa di Auroranan for di bo kas. Bon, segun mi a kompartí tur kos pa awe, dus mañan e invitashon t'ei, kòrda nos manda nos mensahenan pa awe, ta nada, si ta un tiki mas laat, so tres or bo ta trata ainda, pero manda nan. Si ta mensahe bo ke manda, felisitashon, dushi dianan di fiesta, manda nan tur pa asina nos por kompartí ku otro mañan mahinta. Si awe kurpa lanta ku un tiki di kibrá di salú, un pronto rekuperashon, ame dal mi te di oregano di awe di nos amigu Frans, ku ora buska di bo tambe tur djasaba riba marsha di playa. Tambe si bo kasi aña òf bo ta selebrá un fiesta speshal, Pabien pabien di parti henter e team di awe nos ta felicita bo, desea bo tur cos bon, hopi brasa hopi sunchi for di akinan. Pues ya caba invitacion t'ey pa mañan ocho or nos ultimo programa pa aña 2020. Corda semper semper e tempo cu nos tin ta pa awe. Te mañan cu poder di Dios.